Ih hnoi naaiv 27, 7 hlaax 2026. Yie gorngv i diuh loz-hnoi gouv, mbuo mienh muoz lomh nzoih maanc zipv jienv muangx oc. Mv diuh naaiv gaengh camv zouh benx hungh diex nyei gouv. Loz-hnoi naaic mienh gorngv se maaih i guh ong longc jienv jaax youc lauh aqv. Aav lamh duqv 60 aqv loh, yaac mv haih maaih fu'jueiv nyei. Deix i guh ong naaic se gengh hnamv fu'jueiv haic. Ninh nyei auv yaac hnoi-hnoi nor deix gorngv mbuox ninh nyei nqox, la'buo gox aqv, oix maaiz dauh fu'jueiv, maaih dauh dorn sieqv yaac m'daaih duqv nyei. Daaih goux la'buo nor, deix naaiv mbuo gox mv maaih qaqv yangh jauv. Wuov mbuo maaih deix baav baengc zingh, mv maaih haaix dauh goux, hnamv duqv haiz hnyouv mun haic, nzauh heix haic nyei. Ninh nqox zungv gorngv se ninh zungv yaac m'daaih oix hnangv naaic mv baac aeqv, mv haih maaih faan faac aqv, mv haih noic duqv nyei hnangv nor zoux. Naaic la'buo heuc mienh daaih gan ninh mbuo gaeqv ndie bun ninh mbuo hopv. Hopv gau ndie se gengh camv haic aqv. Ndie-zaa se ndui gau wuov ndau, biauv-hlen naaic haaix ndau zungv maaih ndie-zaa nzengc. Ndongc haaix hopv ndie ndongc haaix nyei, hnangv haaix nor zungv mv haih maaih fu'jueiv. Ov, zoux gau maaih hnoi dauh gux naaic ninh mingh wuov qaqv maengx laangz wuov nziaauc, mingh jauv doic ndau nziaauc coux congx gorngv waac. Gorngv taux ndau wuov maaih deix naaic buatc ninh mbuo nyei gu'nguaaz-fun yaac hlo nzengc aqv. Buatc ninh mbuo duqv njien-youh, yaac mv zuqc nzauh camv nyei. Ninh jangx zuqc se ninh yaac mv haih maaih fu'jueiv. Hnangv ninh haih maaih fu'jueiv nor, ih zanc ninh nyei gu'nguaaz-fun zungv hlo aqv maah nor. Ndau laangz nyei buov haaix nziaauc doic cingx daaih gorngv, Yaac meih naaic se haaix zanc zungv haiz gorngv meih hopv ndie nyei yaac mv haih maaih fu'jueiv. Yie mbuo haiz mienh gorngv se wuov jiex gu'nguaaic ndaamv-zorng naaic, maaih dauh ong naaic ninh haih gan mienh mangc buoz funx maengc. Camv dauh mienh mingh mangc yaac lingh nyei nor, meih yaac mv mingh seix mangc gaax maah nor. Dauh gux ninh haiz gorngv hnangv naaic liuz aeqv, ninh cingx daaih naaic longx nyei, zinh gorn witv baengx nyei naaic. Naaic gaax dauh ong nyei mbuox hnangv haaix nor heuc, yiem haaix nor ndaamv-zorng, jauv yangh haaix mingh nor. Ndau deix haaix nziaauc doic yaac gorngv mbuox nzengc ninh mingh ov. Ninh muangx haiz liuz se hnoi naaic, yiem naaic congx gauh congx zuov yaac m'daaih yiem mv orn aqv. Daaih zorqv ninh nyei cong-biou daaih biou jienv congx, ninh yaac m'daaih nzuonx ndaangc daaih. Ov, baeng zaqc gan jauv nzuonx yaac se mv mingh haaix ndau caax yietc dangh nyei. Nzuonx taux biauv aqv, yietc zaqc buangh ninh nyei nqox gorngv waac maah. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox, ninh haiz ninh nyei haaix nziaauc doic wuov gorngv se maaih dauh ong wuov jiex ndaamv-zorng naaic mangc buoz lingh haic nyei. Heuc ninh nyei nqox mingh mangc gaax, funx gaax maengc, la'buo nyei maengc gengh se m'daaih ziangh ziangx ziux mv duqv fu'jueiv fai se gorngv taux la'buo nyei maengc m'daaih ziux mv duqv fu'jueiv nor, nyungc la'buo zuqc yaac mv faanh hnamv aqv, mv lanv liv aqv. Maengc ziux duqv fu'jueiv nyei nor se zungv m'daaih maaih maanc zuov nor. Gorngv mbuox ninh nyei nqox, ninh hiuv duqv ninh nyei nqox se mv sienx lorqc, mienh mangc buoz funx maengc ninh nyei nqox mv sienx lorqc. Mv baac ninh gorngv se aav heuc ninh nyei nqox haaix nyungc mv sienx, mv baac aeqv, mbuo yaac se gengh mv haih maaih fu'jueiv. Hnamv gau kouv haic, nzauh kouv haic, nyungc se tov ninh nyei nqox mingh mangc gaax hnangv haaix nor, mingh funx gaax hnangv haaix nor. Zien jaav mv baac aeqv, nzuonx daaih gorngv mbuox ninh, ninh hnyouv nqaai mingh duqv nyei aqv nor. Gorngv baac aeqv, mbuox liuz ninh nyei nqox, ninh nyei nqox cingx daaih gorngv nyungc mingh se mingh mv maah nor. Ov, heuc ninh nyei auv yiem naaic biauv se zuonx bix ziangx nyungc horngh. I gox se zorqv gong zoux zoux nzengc mingh. Lungh muonz bueix nziouv nyei njang ndorm jiez sin daaih ninh cingx daaih yietc nziouv nyei mingh mangc buoz nor. I hmuangv la'buo yaac daaih zorqv biauv nyei gong zoux nzengc mingh. Ndau maaih deix baav haaix nyungc gong naaic gong-muotc la'haaix la'buo zorqv zoux zoux nzengc mingh. I hmuangv zouv lungh hmuangx nyanc nziouv nyei, bueix njormh nziouv nyei. Nqa'haav ndorm naaic se ninh auv m'daaih jai yaac m'daaih jangx nqaaix duqv i buo sing hnangv, ninh yaac m'daaih yietc nziouv nyei jiez sin aqv loh. Jiez sin daaih se buov douz, zorqv hnaangx caeng njiuv jienv zouv zuoqc lai hnaangx, zorqv jai daaih daix daaih zouv deix nor, zorqv deix daaih biou jienv, biou jienv lungh aanx bun ninh nyei nqox. I hmuangv nyanc baac lungh ndorm se ninh nqox se yaac m'daaih bueix jienv lungh aanx naaic, zorqv duqv zung nzuqc dorn nor nyiex jienv sin cuotv jauv aqv. Mingh loh, gan jienv ninh auv gorngv wuov deix waac wuov, hungx jienv m'jiex ndaamv-zorng naaic mingh. Lorz jienv m'dauh ong naaic mingh aqv. Naaic se gorngv wuov jiex ndaamv-zorng lorqc, mv baac gengh yiem go haic nyei. Mingh jiex liuz ziex norm laangz, mingh go nyei oc. Mingh gau yietc hnoi hmuangx cingx daaih mingh taux naaic ndaamv-zorng naaic. Lorz buatc m'dauh ong daaih, tov m'dauh ong bun tengx ninh mangc buoz nor. Aav, ninh gorngv se ninh gengh haiz i hmuangv mv haih maaih fu'jueiv nyei yaac gox aqv. Haiz mienh gorngv se m'dauh ong naaiv yaac haih mangc buoz funx maengc lingh nyei, ninh oix daaih tov m'dauh ong tengx mangc gaax, funx gaax ninh nyei maengc ziu duqv fu'jueiv mv duqv. Ninh hiuv duqv nor, la'buo se yaac i hmuangv hnyouv nqaai aqv, yaac mv hnamv camv aqv nor. Dauh ong se yiem naaic daaih zorqv m'dauh mienh jangc dorn nyei buoz daaih nanv jienv naaic longc sic jauv sortv sortv mangc mangc. Yaac sic mangc mangc, ninh yaac nietv nietv ninh nyei mbu'ndoqv funx. Funx dangh nor, ninh cingx daaih gorngv, naaiv se mv deix i hmuangv maaih maengc ziu duqv gu'nguaaz nyei lorqc. Ziu duqv fu'jueiv nyei mv baac aeqv, maengc ziu duqv dauh dorn nor. Se mv zeiz gorngv oix zuqc ziangh wuov zuov ninh haih duqv maaih fu'jueiv maaih gu'nguaaz oc. Naaiv mbuo nyei maengc nor, mbuo gengh oix yungz duqv mv dauh gu'nguaaz cuotv nor, nyungc se mbuo oix zuqc fiou gong-daqv. Mbuo i hmuangv oix zuqc jaax jouh bun mienh yaangh, jaax taux haaix zanc gaux 120 diuh jouh wuov norm ziangh hoc wuov, mbuo cingx daaih haih maaih fu'jueiv nor. Dauh mienh jangc dorn naaic ninh gorngv wuov, ninh gox aqv, ninh zungv aav lamh duqv 60 hnyangx aqv. Hnangv naaic ninh fungc haih hnangv haaix nor deix jaax duqv gaux 120 diuh jouh? Jaax duqv mbuoqc naaic jouh nor, nyungc se gox mba'biei baeqc, nziex zungv mv maaih qaqv yangh jauv aqv mv bei nor. M'dauh ong naaic ninh cingx daaih gorngv mbuox m'dauh mienh jangc dorn, naaic se gorngv jaax jouh hnangv. Naaic m'daaih da'faanh jouh hnangv maah, mv zuqc gorngv hnangv nor deix lorqc. Da'faanh meih jaax duqv gaux 120 diuh jouh, hlo faix ndaauv nangv naaic m'daaih duqv nzengc hnangv. Da'faanh meih jaax duqv jouh, jaax jouh jiex suang yaac duqv, jaax jouh jiex ndaaih yaac duqv nyei, fai se jaax jouh jiex ndoqv zungv yaac m'daaih duqv nyei lorqc. Da'faanh gaux 120 diuh jouh m'daaih duqv aqv nor. Dauh m'jangc dorn ninh muangx baac ninh hnamv hnamv liuz ninh cingx daaih gan jienv jauv nzuonx maah. Ninh se gorngv, laengz zingh dauh ong gorngv mbuox ninh, hnangv naaic se laengz zingh camv haic aqv. Ninh laengz zingh baac liuz ninh daaih gan jienv jauv nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv yaac, nzuonx taux ndaamv-jauv ninh cingx daaih bieqc ndau laangz naaic huaangx aqv. Ninh gan mienh lorz dorngx bueix, naaic se naaic loz-hnoi naaic mbuo mingh taux haaix ndau mienh zungv yaac daaih bun dorngx bueix jiex muonz nyei. Ninh gan ndau laangz mienh bueix jiex muonz liuz, nqa'haav ndorm lungh njang ninh cingx daaih yietc nziouv nzuonx aqv. Ndorm naaic ninh jiez sin daaih ninh daaih zuqc yaac mv nyanc hnaangx lorqc, ninh daaih mbuox biauv-ziouv ninh yaac maaih gong mangc ninh oix nzuonx nziouv aqv nor. Biauv-ziouv liouh jienv ninh yiem naaic nyanc lungh ndorm mv baac ninh yaac mv yiem nyei. Ninh daaih baeng zaqc nzuonx hnangv. Nzuonx taux biauv ninh auv naaic gaax ninh wuov, mingh mangc gau buoz se hnangv haaix nor deix, mbuo nyei maengc ziux duqv fu'jueiv fai mv duqv, fai se daaih ndo wuov ziangh zuqc mv haih maaih fu'jueiv yietc seix mienh aqv nor. Ninh nqox se buatc hnamv hnamv dangh haiz ninh nqox yaac oix gorngv nyei mv baac aeqv, maaih maanc hnamv se yiem gorn gorngv jienv mingh mbuox ninh auv nor. Ninh nqox daaih doix jienv wuov jiex ndaamv-zorng wuov dauh ong nyei waac gorngv nzengc bun ninh nyei auv muangx. O, ninh auv gorngv wuov, hnangv naaic se longx haic aqv. Da'faanh gorngv se mbuo nyei maengc aengx ziux duqv maaih fu'jueiv hnangv, hnangv naaic zoux haaix nyungc mv baac aeqv, aengx jienv mbuo zuqc zuqc zoux hnangv, hnangv nor deix, daaih zuqc longc qaqv hnangv nor. I hmuangv se yaac daaih dongh hnyouv nyei. Yiem naaic daaih se la'buo haaix nyungc gong yaac daaih mv zoux loh. Hnoi-hnoi nor deix mingh jaax jouh bun mienh yangh hnangv. O, jaax jaax se yiem ndau-biauv ndoqv naaic se jaax faatv nyei. Jaax jienv mingh gunv mingh gunv go, gunv mingh gunv go. Jaax jienv mingh gau se yaac daaih taux ba'ziex diuh suang yaac daaih jaax jouh. Taux ba'ziex norm ndoqv yaac daaih jaax jouh bun mienh yangh nzengc. O, jaax jienv mingh gau gengh se camv haic aqv. Haaix ndau nyei suang, haaix ndau nyei ndoqv daaih yaac zuqc la'buo da'faanh maaih jauv jiex hnangv, la'buo daaih jaax jouh nzengc aqv. Jaax gau gengh camv haic aqv loh, duqv 119 diuh nyei aqv. Mv nzunc naaiv se suang yaac mv maaih, ndoqv yaac mv maaih aqv. Yaac daaih jaax nzengc nyei loh, nzoih nzengc nyei loh. Mv duqv aeqv, yaac aengx sau jienv mingh gau se buangh zuqc maaih diuh ndaaih nor. Diuh ndaaih naaic yaac mv jangv mbu'ziex lorqc. Diuh ndaaih naaic se zungv hlo nyei, ndo nyei mv baac aeqv, maaih norm dorngx hemx hemx nor. Norm dorngx naaic se, o, la'buo i hmuangv dongh hnyouv nyei oix zuqc jaax diuh jouh jiex diuh ndaaih aqv nor. La'buo i hmuangv cingx daaih mingh guaix ndiangx, tor ndiangx, ndaam ndiangx mingh ndui jienv naaic ndaaih hlen naaic mingh jaax jouh maah. Wuov gengh se longc ndiangx camv haic. Jaax ndaam gau buoqv ndiangx, guaix gau buoqv ndiangx gengh se camv haic mingh ndui ndui wuov naaic ndaaih hlen. La'buo yaac mv jaax nor deix hlo jangv cung lorqc. La'buo se jaax daaih gaux mbuo mienh jiex duqv wuov hoc wuov, mv haih ndorpc wuov hoc jienv nyei wuov hoc m'daaih duqv nyei. I hmuangv jaax gau se 10 lengh hnoi cingx daaih jaax duqv diuh jouh, bun mienh jiex duqv yangh duqv jauv jiex wuov hoc jiex diuh ndaaih naaic. Jaax duqv diuh jouh mingh se ndorm muonz naaic buatc mienh bieqc cuotv naaic, ndaangc wuov taux naaic haaix zanc baac la'buo oix zuqc nzaeng nzangv jiex. Yiem mv nzunc siangx naaiv deix i gox ong jaax duqv diuh jouh jiex diuh ndaaih naaic se mienh maanh baeqc fingx naaic la'buo taux naaic la'buo yaac duqv yangh jienv jouh jiex aqv. O, yiem go yiem fatv nyei mienh aqv. Mienh gengh se laengz en zingh haic nyei maah. Haaix dauh zungv gorngv, O, mbuo i gox ong se maaih gong-daqv hlo haic nyei. Jaax duqv jouh bun zuangx mienh yangh naaiv gengh se longx haic aqv nor. Naaic se yiem naaic hnoi naaic la'buo i gox ong naaic jaax duqv m'diuh jouh setv mueiz wuov hnoi wuov, i gox ong nzuonx taux biauv daaih zouv lungh hmuangx nyanc baac bueix njormh. Yo, njormh ndaamv muonz se mv bei duqv njormh fai se mv njormh norm ziangh hoc naaic. M'daaih haiz se yaac mv gaengh njormh lorqc, mv baac yaac hnangv njormh jienv mbeix buatc nor. M'daaih mienh sieqv mienh naaic ninh buatc ninh mbuo nyei biauv-ngorh naaic gengh njang, njapc lorngx dangh njang. Njang daaih se njang duqv nor deix nzueic oc. Yaac mv zeiz gorngv hnangv ndau mba'linc nor aac. Ninh ganh njang daaih se yaac maengh maeng siqv siqv yangh yangh nor daaih ziex nyungc ziex nyungc zorpc jienv lorqc. Mbuov yaac maaih ziex nyungc ziex nyungc zorpc zeiv. Yaac lorngx daaih njang duqv ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei kuh mangc. Guinh gormx gu'nguaaic, la'buo nyei biauv-ngorh gu'nguaaic nzengc mingh. Dangh gu naaic se ninh yaac bun mv sung daaih longc. Ninh muangx jienv ninh yaac mv gaengh njormh nyei mv baac aeqv, zuov ninh mangc longx nyei hitv yaac mv buatc haaix ndau nyei aqv. Yie yaac haiz mv zeiz mv gaengh njormh nor. Za'gengh ninh ganh zungv bun mv sung, ninh ganh zungv hnamv mv tong daaih longc aqv. Mv baac duqv naaic se ziex zien naaiv mbeix buatc fai se yaac gengh zien ninh ziangh zuqc wuov buatc jienv njang ndongc naaic nyei nzueic nor. Mv baac ninh zungv yaac mv faanh hnamv camv aqv. Ninh hnamv daaih naaic se longx nyei jauv hnangv nor. Yaac m'daaih bueix njormh aqv. Yiem naaic daaih se duqv yietc hlaax lengh nyieqc jiex. Ninh yaac haiz ninh nyei ga'sie gunv hlo gunv hlo jienv daaih aqv mbuo. Nyanc haaix nyungc yaac haiz se kungx oix nyanc ga'naaiv-sui, kungx oix nyanc biouv-sui hnangv. O, ninh hnamv daaih nyei ninh maaih gu'nguaaz nyei aqv. Ninh maaih gu'nguaaz faaux sin nyei loh nor, ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox. Yaac m'daaih zoux zuov jienv mingh mangc, muangx jienv mingh aqv. Norm ziangh hoc naaic ninh yaac mv zoux gong hiev. Ninh hnamv daaih guv liangc ninh haiz maaih fu'jueiv faaux sin nyei nor, ninh daaih se liouh longx ninh nyei qaqv leic nyei, daaih mv zoux haaix nyungc gong hiev. Yiem biauv zoux deix baav naaic gong heng hnangv, fioux deix baav biauv, uix deix baav jai dungz la'haaix. Zoux gau gunv zoux gengh se gunv haiz ga'sie hlo, gunv zoux gunv haiz ga'sie hlo jienv daaih. O, m'daaih hiuv duqv ninh zien maaih fu'jueiv zien nyei loh. I hmuangv se gengh haiz longx hnyouv gau aqv. Ninh nqox ganh mingh zoux gong nzengc hnangv lorqc naaiv hitv naaic. Mingh zoux gong mv baac aeqv, haaix zanc zungv yaac oix daix jai bun ninh nyei auv nyanc, daix jai daix dungz bun ninh nyei auv nyanc. O, cuotv wuov nyieqc ndau wuov cuotv hei cuotv horngc naaic, maaih haaix nyungc kuv naaic ninh daaih maaiz jienv nzuonx daaih bun ninh nyei auv nyanc aqv. Zoux gau se yaac haiz mv lauh camv lorqc. Duqv nduoh hlaax lengh jiex, taux ziangh hoc yungz fu'jueiv aqv. M'muonz naaic se yaac haiz mba'ong mbui lomz lomz wuov, duih mbiungc nzoh nzoh nyei hlo nyei oc. Mba'linc njie njungh njaapc nyei, maiv gorngv aqv. Zoux gau ndaamv muonz jiex ninh cingx daaih haiz ga'sie mun. Ninh auv cingx daaih heuc ninh nqox, o, ninh nyei ga'sie mun haic. Ninh taux ziangh hoc yungz fu'jueiv yaac mv bei nor. Ninh nqox daaih daaih nanv jienv ninh auv nyei buoz, zaangv jienv ninh auv yiem naaic gen bun ninh auv yungz fu'jueiv. Ninh auv se gu'nguaaz mun daaih se beiv bung baanx nyei hatc cuotv nzengc mingh, ngauv ngauv nyei, nyiemv nyiemv lorh lorh nyei yiem naaic, heuc ngux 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 nyei heuc. Daaih nor deix njunh njunh nyiemv nyiemv nyei zoux. Zoux gau lauh camv aqv. Gengh se yungz duqv fu'jueiv aqv wuov. Haiz yungz duqv fu'jueiv ndortv ndau aqv. O, mangc njiec wuov coux, maaih se gorngv naaic, daaih buatc yungz duqv dauh gaengh camv zouh daaih ngormv jienv ndau, ndopv lienv lienv wuov. Ninh nqox cingx daaih gorngv viv naaic fuqv gaax, hnangv haaix nor deix yungz gau fu'jueiv yaac yungz duqv dauh gaengh camv zouh hnangv nor. Ninh auv gorngv wuov, hnangv naaic wuov fungc nor deix wuov mbuo hnamv gu'nguaaz haic zoux hnangv naaiv nor deix yungz duqv dauh gaengh camv zouh hnangv. I gox yaac hnyouv mun haic yaac qam jienv jaax nyiemv aqv. Gorngv se la'buo nyei maengc gengh mv benx. Gorngv laaic se gengh yungz duqv dauh gu'nguaaz dorn nzueic haic nyei, mv hiuv duqv yungz duqv dauh gaengh camv zouh hnangv wuov naaic. Hoz daaih hnangv nor haih goux duqv la'buo nor. I gox ong yiem naaic qam jienv jaax nyiemv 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 gorngv gorngv hnangv naaic. O, dauh gaengh camv zouh se nqoi nzuih gorngv waac maah. O, laengz zingh gorx, laengz zingh maa mbuo torqv saeng yungz duqv yie cuotv daaih. Yie maaih maengc yiem naaiv seix zaangc, yie se laengz zingh gorx maa camv haic oc. Gorx maa mv nzauh heix oc. Njang hnoi yie laengz jienv yie hlo daaih yie mv la'kuqv gorx maa nyei en-zingh. Yie daaih goux taux gorx maa mbuo nyei en-zingh buih jiex ndaangc mingh. Gorx maa mv dungx nzauh heix camv oc. Gunv bungx hnyouv orn fim hnangv oc, mv dungx nzauh heix nor. Yo, ninh dauh deix i gox ong aac, mbuo haiz la'buo nyei gu'nguaaz dorn naaic se gaengh camv zouh hnangv mv baac yaac haiz gorngv duqv waac ndongc naaic nyei daaih bun ninh mbuo nor deix kungx muangx. La'buo se daaih haiz zungv orn hnyouv nzengc aqv. Zuqc yaac mv nzauh camv aqv. La'buo se daaih nor deix dorh longx nyei lorqc. Dauh gaengh camv zouh naaic yaac mv hopv nyorx. La'buo yaac uix daaih baav hnaangx, ninh yaac nyanc deix baav hnaangx nyei. Lungh hnoi naaic la'buo yaac mv deix mv dorh cuotv haaix ndau, zuqc yaac mv dorh mingh wuov ndau laangz nziaauc. Ziangh hnoi nor deix bun la'buo nyei gaengh camv zouh dorn yiem biauv. La'buo daaih yiem biauv goux ninh nyei auv aqv. Jauv naaic lungh hnoi zoux gau buangh hlaax naaic, ninh nyei dauh gux naaic ninh yaac mingh zoux duqv gong. Gaengh camv zouh dorn naaic yaac mv zuqc nor deix dorh lorqc, daaih bun ninh ganh yiem biauv. Daaih mv zuqc nor deix goux naaiv nyei. La'buo i gox ong se yaac daaih mingh liangx zoux haaix nyungc yaac daaih mingh duqv nzengc hnangv. Lungh hnoi taux biauv hiuv duqv zouv zuoqc lai-hnaangx, zorqv deix lai-hnaangx daaih uix uix ninh dauh gaengh camv zouh dorn yaac daaih duqv nyei aqv. M'daaih nor deix yiem yaac gaengh camv zouh dorn naaic yaac, ninh nyei gorx maa mingh zoux gong nzuonx taux biauv, ninh yaac m'daaih haiz jauv ninh nyei gorx maa mbuo gorngv waac. Dorh naaiv dorh wuov daaih jauv ninh nyei gorx maa mbuo gorngv, bun ninh nyei gorx maa mbuo longx hnyouv orn fim mv nzauh heix. Ninh nyei gorx maa se yaac m'daaih yaac mv maaih haaix nyungc nzauh heix lorqc. Naaic maaih daaih gaengh camv zouh dorn jauv jienv ninh mbuo gorngv jienv waac la'haic, la'buo yaac m'daaih haiz ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn hnangv. Zoux gau duqv buo hnyangx jiex loh. Haiz mienh gorngv se deic-bung lunc aqv, baengh maaz mborqv jaax. Nyieqc guoqv nyei deic-bung se baengh maaz se henv haic. Ov, mborqv bieqc taux la'buo nyei deic-bung aqv. Mborqv taux naaiv bieqc naaiv bien gaaix gu'nyuoz daaih loh. Naaic nyieqc guoqv nyei baengh maaz naaic yaac nor deix doqc cunv naaic. Mborqv taux haaix ndau nzaeng nyanc caangv nyanc taux haaix ndau. Mborqv taux haaix nor deic-bung naaic la'buo zorqv ngongh maaz daix nyanc nzengc. Mienh biaux mv hingh nor naaic maaih mienh sieqv mienh naaic ndau wuov da'faanh mienh sieqv mienh hnangv la'buo m'daaih nor deix zomx aqv. Auv auv nyei longx, sieqv sieqv nyei yaac longx. Buangh haaix dauh la'buo daaih zomx haaix dauh hnangv. Ov, haaix dauh biaux duqv hingh nor se maaih maengc cuotv. Biaux mv hingh nor mienh jangc mienh nor la'buo zorqv daix nzengc mingh la'buo mv liouh. Mienh sieqv mienh nor la'buo zorqv mingh longc haaix nziaauc bueix jienv jauv la'buo bueix haaix nziaauc. Liuz daaih yietc bang yietc bang nyei, zuqc dauh zuqc dauh daaih nor deix liuonh baan bueix gan jienv mingh. Daaih sueih bieqc mienh sieqv mienh tov nyiemv lorqc naaic la'buo daaih mv muangx lorqc. La'buo daaih nor deix zoux doqc zoux cunv hnangv. Maaih hnoi naaic se hungh diex bun hungh baeng heuc jienv gan laangz mingh. Lorz naaiv laangz zaangc mienh houh saeng da'faanh mienh jangc mienh. Ov, yiem 15 hnyangx faaux mingh, m'daaih oix zuqc cuotv nyieqc nduov wuov mingh dorng baeng, mingh gan hungh diex dorng baeng mingh mborqv zaamc aqv. Nyieqc guoqv nyei baeng maaz henv haic oix zuqc cuotv mingh dongh hnyouv nyei mborqv taux hingh zuqc taux duqv nyieqc guoqv nyei baeng maaz cuotv mingh cingx daaih deic-bung maaih baengh dingc hnangv nor. Naaic se hungh diex nyei hungh baeng heuc jienv lorz jienv gan laangz mingh. Taux naaic dauh i gox ong mbuo nyei nor laangz aeqv, m'dauh gaengh camv zouh dorn ninh haiz ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei gorx maa, ninh cuotv mingh buangh naaic hungh baeng. Ninh gorngv, heuc hungh baeng naaic gaax naaic nyieqc guoqv nyei baeng maaz mborqv taux haaix norm dorngx daaih nor. M'daaih hungh baeng gorngv, Ov, nyieqc guoqv nyei baeng maaz Mborqv jiex ndaangc naaiv bien gaaix nyei loh, mborqv aav lamh taux hungh diex nyei dorngx aqv. M'dauh gaengh camv zoux dorn cingx daaih gorngv wuov nyungc se, mv nzauh heix, dorh jienv ninh mingh buangh hungh diex, ninh tengx hungh diex mborqv duqv m'deix nyieqc guoqv nyei baeng maaz biaux nyei nor. M'dauh hungh baeng ninh zuqc yaac mv nangc sienx mv baac aeqv, ninh zuqc se mingh youh naaic deic-bung lorz nzengc nyei aqv. M'buoqv houh saeng dorn mingh jangc dorn naaic haaix dauh ninh yaac mbuox nzoih, yietc kaaix mingh buangh hungh diex dorng baeng nzengc nyei aqv. Taux naaic dauh gaengh camv zoux dorn naaic se setv mueiz hnoi aqv. Zungv daaih mingh taux setv mueiz nyei dorngx aqv. Ninh hnamv hnamv ninh cingx daaih gorngv, Aav, nyungc se gaengh camv zoux hnangv zuqc yaac haih gorngv waac nyei. Sueih jienv dorh jienv mingh buangh hungh diex mangc gaax hnangv haaix nor nor. Ninh dorh jienv dauh gaengh camv zoux dorn nzuonx wuov jiex hungh diex dinc wuov mingh buangh hungh diex. Hungh diex gorngv, Wuov, meih mingh lorz mienh daaih dorng baeng, mingh mborqv nyieqc guoqv nyei baeng maaz. Zoux haaix nyungc meih dorh yietc dauh gaengh camv zoux nzuonx naaic daaih hnangv? Ganh siepv sic dorh mingh haaix ndau go deix mv dungx dorng daaih naaic. Naaic gaengh camv zoux hnangv nor haih fungc daaih mborqv duqv zaamc nor. Dauh gaengh camv zoux dorn ninh gorngv, Aav, naaic buatc dauh hungh diex se gorngv waac daaih yaac se mv haih longc leiz nyei, gorngv waac daaih ki ninh haic. Ninh gorngv, Mv nyungc se ninh mingh aqv. Haaix norm ziangh hoc gengh haiz jienv nyei wuov, naaic deic-bung zaangc haiz nyieqc guoqv gengh se mborqv taux hungh diex dinc aqv, jienv nyei. Wuov norm hoc wuov maac daaih mingh lorz ninh oc nor. Ndamv deix domh jien cingx daaih gorngv mbuox hungh diex, Aav, naaic gorngv taux gaengh camv zoux dorn mv baac buatc ninh yaac gorngv waac ndongc haaix nyei longc leiz. Heuc m'dauh hungh diex mv dungx zutc gaengh camv zoux dorn mingh. Oix zuqc bun ninh mangc gaax naaic gaax ninh nyei saeng-eix, naaic gaax ninh nyei faanx faac hnangv haaix nor deix fungc zoux, hnangv haaix nor deix haih mborqv duqv nyieqc guoqv nyei hungh ndo wuov nyei baeng maaz biaux nor. M'dauh hungh diex cingx daaih naaic m'dauh gaengh camv zoux dorn, Mv nyungc se oix zuqc longc haaix nyungc cingx daaih mborqv duqv naaic nyieqc guoqv nyei baeng maaz biaux nor? M'dauh gaengh camv zoux dorn cingx daaih gorngv, Aav, mv zuqc longc hnangv nor longc deix camv lorqc. Heuc m'dauh hungh diex naaic bun ninh nyei hungh baeng mingh zorqv 700 janx ciqv hieqv, jauv 300 janx, gaangx baav lienh gaux 1000 janx, dorh mingh dox benx yietc dauh maaz daaih bun ninh gih. Longc buo janx mienh sieqv mienh nyei mba'bi, longc buo janx mienh jangc mienh nyei mba'bi zorpc jienv, dorh mingh zoux maaz-nzong. Oix zuqc daaih yietc zungv nzuqc ndaauv maaih 100 janx wuov hoc. Hungh diex muangx nzengc mv dauh gaengh camv zoux nyei waac, hungh diex cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng mingh zoux. Hungh diex gorngv, Aav, naaic yietc dauh gaengh camv zoux dorn hnangv. Fungc nor deix zuqc longc 1000 janx nyei hieqv daaih dox maaz laeh. Longc 600 janx daaih gaux aqv nor. O, ninh ziangh zuqc wuov bun ninh nyei hungh baeng mingh zoux longc naaic 600 janx hieqv dox duqv yietc dauh maaz daaih hnangv. Mv dauh gaengh camv zoux dorn ninh nyorng faaux mingh, haeqv se maaz yaac mv mingh mbaac, maaz mingh mv duqv. Mv dauh gaengh camv zoux dorn cingx daaih gorngv, O, dauh hungh diex naaic se longc 600 janx hieqv zoux daaih nyei maaz hnangv tor mv dongz ninh. Oix zuqc maaih 1000 janx nyei hieqv zoux daaih maaz cingx daaih tor duqv dongz ninh aac nor. Dauh hungh diex cingx daaih mv duqv aeqv. Dauh hungh diex cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng mingh aengx zoux da'nyeic siangx. Mv nzunc siangx se oix zuqc lorz gaux 1000 janx daaih hieqv jauv jienv gaangx naaic daaih, zorpc jienv gaux 1000 janx daaih, zoux dox duqv dauh maaz. Ndongc haaix nyei hlo, longc naaic buo janx mienh sieqv mienh nyei mba'bi, buo janx mienh nyei mba'bi zoux jienv maaz-nzong, souv jienv ndau, o, gengh se hlo haic nyei. M'daaih gaengh camv zoux dorn cingx daaih nyorng faaux maaih daaih daanx mingh. zorqv ninh nyei zung nzuqc 100 jaan naaic nanv jienv. Nanv jienv maaih nzong longc zaux ndau wuov nyei ziex ndaamc hnangv, ziex heuc hnangv ov. Maaz se daaih ziangh, ziangh nyei tiux jienv mingh maah. Mv nzunc siangx naaiv se mv dauh gaengh camv zoux dorn ninh daaih nanv jienv naaic maaih hnangv baeng. Maaz daaih hungx jienv naaic ndau wuov nyiec guoqv nyei baeng maaz mingh aqv. Mingh taux naaic nyiec guoqv nyei baeng maaz naaic buangh zuqc deix baeng biv. Mv dauh gaengh camv zoux dorn gorngv mbuo jangx auv, jangx gu'nguaaz, jangx domh mienh la'haaix, jangx mbuo nyei biauv la'haaix se mbuo ganh sic biaux nzuonx nor. Mbuo biaux nzuonx nor yie daaih guangc buoz bun mbuo, yie yaac mv mborqv mbuo. Mbuo mv biaux nzuonx nor yie daaih mv liouh aqv nor. O, dauh baeng biv naaic ninh gorngv se, maaih naaic yietc dauh gaengh camv zoux hnangv, zoux duqv haaix nyungc laeh? Dangh yie mbuo ziex mborqv meih zungv daic mi'aqv nor. Gorngv baac hnangv naaic nyiec guoqv nyei baeng biv naaic, doqc haic nyei maah. Hnyouv cunh haic ninh daaih bun ninh nyei baeng maaz daaih mborqv mv dauh gaengh camv zoux daic aqv nor. Wuov dauh gaengh camv zoux aqv, baeng ninh nyei maaz ziex tiux. Ninh nyei maaz se sung jienv i zieqv, i jieqv buoz, biu cang jiez sin daaih. Nza'baengc se fux cuotv douz daaih. Jaamh naaic nyiec guoqv nyei baeng maaz se gengh se daaih jaamh nzengc mi'aqv. Haaix dauh zungv daaih zuqc douz ziec daaih, jauv lorz mv duqv jauv biaux, maaih deix daaih douz ziec taux daic. Maaih deix se biaux njiec wuov ndaaih, maaih deix biaux njiec wuov suang. Maaih maengc cuotv daaih mv baac yaac douz ziec waaic faang nzengc aqv. Maaih deix biaux duqv cuotv maengc daaih se daaih ndorpc ndorpc lorqc lorqc nyei, biaux jienv nzuonx la'buo nyei deic-bung nyei loh. Maaih deix nor se daaih yaac guangc maengc naaic, mv buoqv ndaamv-jauv ndaamv-dorngx ndaamv-zorng haaix ndau nzengc aqv. Yiem naaic se nyiec guoqv nyei baeng maaz suei zaamc nzaan nzengc aqv. Biaux maaih deix daaih hnangv nor deix ndorpc ndorpc lorqc lorqc daic la'haaix, maaih deix yaac biaux nzuonx la'haaix. Daaih mv gamh yietc dangh nyei daaih mangc norm deic-bung maah. Yiem naaic daaih la'buo mv gamh daaih mborqv nor deic-bung yietc dangh aqv. La'buo nyei sing waac zunh nzuonx taux nyiec guoqv nyei hungh diex wuov, la'buo hiuv duqv naaic, nor deic-bung naaic se maaih dauh gaengh camv zouh mborqv zaamc henv haic. La'buo gorngv daaih se hiuv duqv dauh gaengh camv zouh naaic se mv zeiz gorngv za'ziangx yietc dauh gaengh camv zouh lorqc. Naaic ninh nyei sin-sei se gaengh camv zouh mv baac aeqv, ndongc haaix zuqc fin-mienh, fin-jaa njiec daaih tengx norm deic-bung cingx daaih mborqv zaamc nor deix henv nor. Ndaangc wuov se dauh hungh diex ninh laengz jeiv, mv dauh gaengh camv zouh mingh mborqv duqv nyiec guoqv nyei baeng maaz biaux, mborqv duqv nyiec guoqv nyei baeng maaz suei mingh nor, ninh laengz jeiv ninh bun yienc qongx ndau, yietc norm deic-bung jangv nyei mv dauh gaengh camv zouh. Ninh laengz jeiv ninh bun dauh ninh nyei hungh sieqv mv dauh gaengh camv zouh longc nor. Mv dauh gaengh camv zouh naaic ninh mborqv baac zaamc ninh nzuonx daaih. Ninh gorngv se heuc mv dauh hungh diex, gorngv waac se oix zuqc jangx longx ov. Gorngv hnangv haaix oix zuqc zoux gan hnangv haaix. Mv dauh hungh diex naaic ninh gorngv se, ov, ninh se mv la'kuqv ninh jangx nyei lorqc. Mv baac ninh oix naaic gaax ninh nyei sieqv nor. Ninh nyei waac se gorngv hnangv naaic mv baac ninh nyei heuc, ninh mv oix bun yietc deix ninh nyei wuov qongx ndau wuov mv dauh gaengh camv zouh. Jauv jienv ninh mv oix bun ninh nyei sieqv mv dauh gaengh camv zouh longc aqv. Naaiv benx i mingh naaic gaax ninh nyei sieqv, tongh i longc gaengh camv zouh nyei fai mv tongh i nor, daaih ziangh zuqc wuov baac aqv, ziangh zuqc wuov jiex aqv nor. Ninh mingh taux mingh naaic ninh nyei sieqv, heuc ninh nyei sieqv daaih doix jienv mv dauh yiem jienv mv dauh gaengh camv zouh nyei nzauc hien naaic doix jienv hien, doix jienv minc yiem naaic naaic. Ninh naaic ninh nyei sieqv se zuqc dauh zuqc dauh naaic. Ov, naaic gaax siec meih, tongh i longc gaengh camv zouh zoux nqox nyei fai se nor. Siec meih daaih niouv huaav mingh. Ninh se mv longc naaic gaeng camh zouh buoqc lienh, mv longc gaeng camh zouh buoqc laaix. O, ninh gengh se mangc naaiv zouv ga'nziev mv mangc hnangv nor deix heuc ninh longx nor. Daaih zoux tuix wuom nzuih la'haaix zoux cingx ciux ninh lungh niouv nyei bieqc huaav mi'aqv, biaux cuotv huaav mi'aqv. Heuc taux ninh nyei sienx naaic, Naaiv aac, meih tongh i longc gaeng camh zouh zoux nqox nyei fai se nor? Sienx naaiv dauh zoux m'daaih aengx zoux hmien ninh lungh niouv zoux m'zing cingx ciux nyei, nza'baengx cingx cingx zuov nyungc-nyungc nyaapc nyei hiemx. Yie mv longc gaeng camh zouh buoqc lienh, yie mv longc gaeng camh zouh buoqc laaix. Yie gamh nziev za'gengh nziev mv mangc, yie hnangv nor deix longc zoux nqox nor. Yietc binc hiemx yietc binc gorngv daaih yangh jienv jauv zoux nza'go kuotv ndie ndungx nduei nyei, zoux m'zing cingx ciux nyei daaih gan jienv jauv biaux jienv mingh cuotv huaav mi'aqv. Mv duqv aengx maaih nduqc nduqc dauh sieqv setv mueiz sieqv lai. O, ninh naaic taux sieqv lai wuov dauh, Lai aac, meih tongh i longc naaiv gaeng camh zouh zoux nqox nyei fai se nor? Sieqv lai wuov dauh cingx daaih gorngv, Aa gorx aac, naaiv se mbuo ziangh mienh yiem seix zaangc, mbuo oix zuqc longc zingx nyei leiz oc. Aa gorx meih gorngv hnangv nor, laengz jienv waac bun mienh hnangv haaix, mbuo oix zuqc zoux hnangv haaix. Aa gorx laengz jienv bun hungh sieqv gaeng camh zouh longc. Ih zanc naaiv ninh mborqv duqv nzaeng duqv deic-bung nzuonx daaih. Mbuo daaih zoux zuqc zoux hnangv naaic aqv. Mbuo da'yietv naaiv mbuo zoux hungh diex hungh sieqv naaiv mbuo oix zuqc gan zingx leiz nyei, mbuo oix zuqc gorngv waac, mbuo oix zuqc jangx waac. Mbuo cingx daaih gunv duqv deic-bung mienh maanh baeqc fingx ninh cingx daaih maaih njien-youh baengh orn, mienh maanh baeqc fingx cingx daaih sienx mbuo aac nor. Naaiv se ih zanc naaiv aa gorx meih laengz jienv bun hungh sieqv wuov dauh gaeng camh zouh longc mi'aqv. Ih zanc naaiv i dauh dorc la'buo zuqc mv kangh longc, la'buo zuqc lorz jauv biaux mi'aqv wuov. Maaih zengc njiec yie ganh hnangv. Setv mueiz mi'aqv, yie daaih zuqc laengz longc wuov dauh gaeng camh zouh zoux nqox nyei nor. Hungh diex daaih qiex jiez gau aqv. Nqemh ninh nyei sieqv yiem wuov ndau longx mv longx, ziangh jienv mienh longx mv longx, yaac aengx oix mingh laengz waac longc wuov dauh gaeng camh zouh nor. Mv baac ninh daaih noic mv duqv nyei. O, ninh cingx daaih gorngv nyei heuc ninh nyei hungh baeng mingh mbetc diuv aqv, mbetc orv mbetc diuv mbetc ndongc haaix nyei nauc nyitc daaih dangh gan dauh sieqv lai jauv naaiv gaeng camh zouh hopv diuv orn jaa weic mienh benx seix. Naaic ninh nyei hungh baeng se mingh mbetc nzoih nzengc mi'aqv, mbetc nzoih orv diuv baaih jienv dieh. Heuc ninh mbuo lomh nzoih faaux mingh nyanc hnaangx nor. Dauh hungh diex cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng naaic bingx jienv an ndie-doqc wuov dauh gaeng camh zouh nyei diuv. Zorqv naaic ndie-doqc an jienv naaic diuh zaanv gengh se an duqv nongh haic ov. Ninh daaih fun dingc daaih liepc heuv doqc wuov dauh gaeng camh zouh daic aqv. Taux ziangh hoc nyanc hnaangx, boh diuv daaih hopv, wuov dauh hungh diex cingx daaih gorngv heuc gaeng camh zouh boh zaanv diuv nor hopv. La'buo i hmuangv naaic gitv huon se oix zuqc hopv norm diuv. Wuov dauh sieqv lai cingx daaih boh ninh nyei diuh zaanv daaih buangh wuov dauh gaeng camh zouh naaiv hopv diuv. Sieqv lai gorngv, O, gorx aac, ndau wuov naaiv mbuo i hmuangv, mbuo gitv huon naaiv mbuo oix zuqc yietc diuh zaanv oc. Mbuo yietc diuh zaanv mbuo hopv norm diuv nor, mbuo cingx daaih maaih hnyouv hoz daaih mbuo cingx daaih longc jienv doic mbuo cingx daaih maaih njien-youh baengh orn nor. Gorngv baac wuov dauh sieqv lai naaiv ninh ganh zorqv ninh nyei diuh zaanv tengx wuov dauh gaeng camh zouh naaiv tiuv yietc. Ninh zorqv gaeng camh zouh nyei diuh zaanv naaic boh yietc hopv nyei lov. Nor ziangh hoc naaic se hungh diex ciepv buatc mv baac aeqv, hungh diex yaac heuc heuc mv hingh nyei, ninh sieqv yaac kov lov hopv nyei. O, ninh sieqv hopv baac aeqv, maaih nziex gorngv aqv, ndie doqc daaih ziangh zuqc liemh zeih meih njiec ndau daic nyei maah, liemh zeih wuom nzuih mbiauz bomv bomv wuov cuotv. Liemh zeih siang zuqc wuov dangx qiex daic bueix jienv wuov ndau aqv. Norm ziangh hoc se dauh gaeng zaamc zouc naaiv, ninh liemh zeih ninh nyei gaeng zaamc zouc lui naaic yaac nqoi ndortv wuov ndau ting mingh. Ninh yaac benx dauh houh saeng dorn ziangh duqv ndongc haaix nyei longx, ziangh duqv ndongc haaix nyei nzueic. Dauh houh saeng dorn naaic ninh cingx daaih mingh taux mingh horpv wuov dauh sieqv laai jiez sin daaih. Ninh longc ninh nyei nza'baeng naaic yietc hopv wuov dauh sieqv laai nyei nza'baeng. O, wuov dauh sieqv laai cingx daaih fingx daaih. Sieqv laai gorngv, O, gorx aac, meih haaix dauh fai se nor? Wuov dauh gaeng zaamc zouc cingx daaih gorngv, O, yie naaiv se dongh ndaangc wuov dauh gaeng zaamc zouc wuov, yie naaiv meih nyei nqox ni. Yie naaiv se ndaangc wuov seix wuov, zinh seix wuov. Yie yiem gau seix zaangc yie dorngc zuiz lorqc. Yie dorngc zuiz mingh gu'nguaaic lungh nyei fin-jaa cingx daaih dorh yie daaih wuotc zuiz, bun yie ziangh jienv naaiv gaeng zaamc zouc nyei sei. Yie oix zuqc fiou doz tengx naaiv norm deic-bung mborqv duqv naaiv nyieqc guoqv nyei hungh baeng biaux mingh. Mv nzunc yie cingx daaih fiou buangv doz, yie cingx daaih guaih duqv nyei zuiz, mbiev duqv nyei zuiz, maaih gong-daqv daaih yie cingx daaih benx duqv mienh nzuonx daaih hnangv. Yie cingx daaih maaih maengc ziangh duqv mbuo nyei mienh nyei sin-sei nor. O, ninh auv buatc ninh nqox benx duqv dauh mienh dorn ndongc deix nor deix nzueic aqv. Ninh auv se gengh haiz longx hnyouv haic aqv. Norm ziangh hoc naaic se deix i dauh dorc wuov, deix i muoz-sieqv dorc wuov, ninh mbuo yaac buatc ninh nziex naaic duqv dauh nqox longc jienv nor deix nzueic aqv. Ninh mbuo yaac muic jieqv aqv maah. Mv baac se yaac noic mv duqv aqv. Norm ziangh hoc wuov yaac zaih nyei aqv. O, muic jieqv haic daaih nor kungx nor deix, yiem wuov ndau daaih kungx nor mangc, kungx nor bingx jienv mangc ninh nziex nyei nqox, mangc zuqc m'zing zungv haih nziepv muic jieqv daaih korv-fiqv daaih aqv. Maaih wuov dauh hungh diex wuov, ninh jangx zuqc naaic dauh gaeng camv zouh naaic ndaangc wuov ninh zuqv jienv naaic gaeng camv zouh lui, gaeng camv zouh ndopv naaic ninh henv haic ni. Dauh hungh diex cingx daaih gorngv, O, heuc hnamv heuc hlo daaih. Ninh hnamv daaih ninh zorqv m'dauh gaeng camv zouh nyei lui zuqv jienv. Mv nzunc guv liangc ninh henv haic aqv. Ninh daaih hnangv ndaangc wuov dauh gaeng camv zouh nor henv nor, ninh hnamv hnangv naaic. Heuc hnamv hnangv naaic, ninh nyei buoz yaac nor deix siepv maah. Mingh nzaaux m'dauh gaeng camv zouh nyei lui daaih zuqv jienv. Gaeng camv zouh ga'sie mv dungx dongz, mv dungx mingh zorqv gauh naaic lui nor. Mv baac aeqv, gorngv mv hingh dauh hungh diex naaic kov loqv zorqv gaeng camv zouh nyei lui naaic yietc huo daaih zuqv jienv. Yietc zuqv jienv deix lui, dauh hungh diex yaac benx gaeng camv zouh nyei lorqc. Daaih yiem jienv ndau hongx hov hongx hnangv haaix naaiv yaac mv haih zoux waac, yaac mv haih gorngv nzunc siangx aqv. Norm ziangh hoc naaic se m'buoqv domh jien naaic, o, laaix wuov buatc dauh hungh diex benx gaeng camv zouh mingh, mv maaih haaix dauh gunv deic-bung aqv wuov. Laaix mbuo gorngv se naaiv deic-bung zaangc naaiv se oix zuqc maaih hungh gunv, oix zuqc maaih hungh diex gunv nyei. Deic-bung zaangc se mv caa duqv yietc hnoi mv maaih hungh diex gunv. Hnangv naaic se oix zuqc bun wuov dauh hungh diex nyei laangh naaiv zoux jienv hungh diex gunv jienv deic-bung cingx daaih duqv nor. Yiem naaic daaih se wuov dauh hungh nyei laangh naaiv cingx daaih faaux mingh zoux jienv hungh diex, zueiz jienv hungh diex ditc gunv jienv hungh naaiv norm deic-bung ni. Maaih ninh nyei auv hungh diex sieqv naaic se yaac m'daaih duqv zoux jienv hungh maac aqv. Gunv jienv norm deic-bung naaic se yaac m'daaih maaih njien-youh baengh orn haic nyei. Wuov dauh hungh diex sieqv naaiv, wuov dauh hungh maa naaiv, ninh mbuo jauv jienv wuov dauh hungh diex naaiv, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei diex maac, dongh wuov deix i gox ong wuov, dorh mingh gan ninh mbuo yiem jienv maah. Tengx jauv ninh mbuo juangc jienv dorngx yiem jienv ov, ninh mbuo se gengh heuc ndaauv haic, goux duqv ndongc haaix nyei longx. Mv maaih gorngv se maaih kuei, mv maaih doh naanc yietc dangh aqv. Yiem jienv ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn. Norm deic-bung naaic se deix i hmuangv naaic ninh mbuo heuc ndaauv heuc longx nyei mienh. Ninh mbuo zoux zuqc hungh diex hungh maac naaic ninh mbuo gunv jienv deic-bung. Haaix zanc mv baac la'buo daaih oix mingh mangc jienv la'buo nyei mienh maanh baeqc fingx. Haaix dauh jopc kouv ga'naanh wuov deix wuov, la'buo oix zuqc bun domh jien mingh goux longx, mingh njaaux zoux nyanc zoux hopv. Maaih deix se jopc kouv ga'naanh maaih baengc zingh hlo nor, la'buo yaac tengx zinh tengx nyaanh, tengx hueiv nyungc horngh bun nyanc. O, gorngv se jomc kouv mv baac zuqc yaac mv maaih haaix dauh nor deix doh naanc nor deix camv. Weic se maaih naanc zingh nor, naaic yaac duqv hungh diex hungh maac goux jienv nyei. Mienh maanh baeqc fingx la'buo yaac laengz en zingh haic, la'buo yaac longx hnyouv haic nyei. Haaix zanc mv baac buatc naaiv hungh diex hungh maac jiex jauv, la'buo daaih cuotv naaiv jauv daaih mbiouh mbiouh nyei souv jienv naaic jauv-hlen mangc, souv jienv naaic jauv-hlen gueic gueic baaix baaix nyei laengz zingh. Mv diuh gouv naaiv se gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv diuh naaiv maaiz jien zoux nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh mienh jangc dorn ziangh gau duqv ndaam-seix aqv. Lingh ndeic se yaac maaih jangv nyei, mv baac aeqv se ndorm muonz yaac longc qaqv haic nyei, yaac ndongc haaix zoux gong, zoux mv haih butv zoih. Zoux gau wuov dauh mienh jangc dorn naaiv ninh hnamv hnamv gau, hnamv gaax naaiv seix zaangc oix zuqc hnangv haaix nor deix zoux duqv butv zoih, hnangv haaix nor deix cingx daaih haih maaih njien-youh baengh orn. O, ninh hnamv gau, jangx zuqc naaic se buatc ndau zoux jien mienh, buatc mienh se oix haaix nyungc yaac buatc daaih duqv haaix nyungc nyei lorqc. Ninh hnamv gau ninh cingx daaih gorngv, Aav, naaiv nyungc se mv nzunc naaiv ninh maaic nzengc lingh ndeic mingh, dorh mingh maaiz jien zoux hnangv nor. Maaiz duqv jien zoux jienv guv liangc se duqv njien-youh baengh orn aqv nor. Ninh hnamv daaih se ninh zuqc yaac mv duqv doqc sou, mv maaih heuc zoih, mv maaih nzaangc hlang. Ninh mingh maaiz jien mv baac se da'faanh duqv laangh ziouv zoux jienv daaih duqv aqv lorqc. Mv zuqc gorngv se zoux haaix nyungc jien nor hlo haic nyei nor. Ninh hnamv hnangv naaic se ninh yaac m'daaih gengh zoux hnangv naaic aqv. O, zorqv naaic nyei lingh ndeic maaic nzengc mingh, mv liouh yietc deix aqv. Maaic gau se gengh duqv deix nyaanh camv nyei. Maaic duqv lingh ndeic nzengc mingh, duqv nyaanh daaih siou jienv, yaac mv hiuv duqv oix zuqc mingh buangh haaix dauh cingx daaih maaiz duqv jien zoux. Hnamv hnamv gau, jangx zuqc m'ndau ndiev mungv wuov, maaih dauh ong yaac butv zoih nyei. M'dauh ong naaic se zoux domh jien yiem nitv hungh diex. Ninh hnamv daaih nyei mingh buangh dauh ong, gan dauh ong maaiz nor se m'guv liangc daaih duqv aqv nor. Ninh hnamv gau ninh cingx daaih mingh lorz buatc m'dauh ong nyei biauv, buangh m'dauh ong gorngv waac. Ninh gorngv mbuox m'dauh ong, Aav, ninh haiz se zoux gau naaiv lingh ndeic yaac zoux mv gaux nyanc, zoux mv duqv butv zoih, yaac mv maaih njien-youh baengh orn. Ninh maaic nzengc lingh ndeic nyei loh, duqv deix nyaanh nor, tov m'dauh ong tengx ninh mangc gaax, bun ninh maaiz jien zoux nor. Ninh se mv hnamv zoux haaix nyungc jien hlo lorqc, da'faanh maaiz duqv zoux jienv laangh ziouv m'daaih duqv nyei aqv nor. M'dauh ong gorngv, Aav, fun aah, meih gengh se mv hiuv haiv lorqc. Zoux jien naaiv se maaih mienh yaac oix bieqc zoux jien. Mv baac aeqv, dongh wuov ndau zoux jienv jien wuov deix wuov yaac aengx oix cuotv naaiv. Ninh mbuo yaac aengx oix hitv naaiv. Mbuo mv duqv zoux, mbuo haiz oix hnangv, zuov mbuo duqv zoux jienv mbuo yaac mv oix zoux aqv. Naaic se mv maaih haaix nyungc longx haic lorqc. Yie hnamv daaih nor, meih gunv nzuonx mingh goux longx meih nyei liangx-ndeic, zoux maaih nyanc maaih hopv, m'daaih funx duqv njien-youh baengh orn haic aqv. Zoux jien mv baac maaih lamh nzauh nyei, maaih lamh hnamv haic nyei, maaih lamh kuonx heuc haic nyei lorqc, meih mv gaengh hiuv hnangv nor. O, dauh mienh jangc dorn naaic ninh daaih se ninh gorngv ninh hnamv dingc nyei loh, hnamv gau se hnamv Gaux nyei aqv, ninh daaih funx dingc mingh maaiz jienv zoux hnangv. Tov m'dauh ong tengx dangh ninh, tengx jiex ninh. Mangc gaax hnangv haaix nor deix buangh haaix dauh tengx daaih maaiz duqv jienv zoux nor. Dauh ong gorngv, O, nyungc se hnangv naaic se meih gengh se hnamv hnangv naaic nor, yie se tengx se tengx maah. Hnangv naaic yie fiev zeiv sou nor bun meih nanv jienv. Meih mingh wuov jiex gu'nguaaic mbaengx-daauh naaic, maaih norm mbaengx-kotv yiem naaic gu'nyuoz, yiem naaic mbaengx-hlen naaic. Norm mbaengx-kotv naaic se maaih dauh ong, dauh ong naaic yiem naaic lauh haic aqv. Ninh yaac maaih hiaang-jieqv nyei. Ninh tengx duqv meih nyei lorqc, meih oix zoux jienv nor. Hnangv naaic meih mingh taux buangh dauh ong nor, tov ninh tengx meih daaih duqv aqv. Meih dorh jienv yie mv zeiv sou naaiv taux naaic buangh dauh ong, bun ninh, ninh se tengx meih aqv nor. Gorngv baac m'dauh ong naaiv ninh fiev duqv zeiv sou daaih bun jienv m'dauh mienh jangc dorn. Dauh mienh jangc dorn ninh nzuonx daaih zouv lai hnaangx nyanc, lungh hmuangx bueix, lungh muonz bueix, bueix jienv nqa'haav ndorm ninh yietc nziouv jiez sin nziouv nyei zouv lai hnaangx nyanc baac ninh yaac m'daaih aengx biou jienv lungh aanx mingh aqv. Hungx jienv m'jiex gemh naaic mingh ov, gan jienv naaic mbaengx nyorng jienv mingh, nyorng jienv naaic mbaengx faaux. Faaux gau gengh se lauh haic aqv loh, lungh aanx maanz jiex, cingx daaih faaux taux naaic gu'nguaaic mbaengx-daauh mingh. Ov, mangc naaic mbaengx-daauh se gengh maaih norm mbaengx-kuotv. Norm mbaengx-kuotv naaic yaac maaih gaengh guon jienv longx nyei. Ninh mingh taux naaic ninh yaac zinh heuc yaac mv haiz haaix dauh kuaaiv gaengh. Ninh daaih yiem naaic gaengh hlen zuov ov. Zuov gau huaangx cingx daaih buatc maaih dauh ong mba'biei baeqc nzengc, siam sutv sutv wuov, yangh jienv jauv yiem wuov ndiev mbaengx-hlen ndau cuotv daaih, hungx jienv norm mbaengx-kuotv naaic taux daaih. Se dongh dauh ong aqv. Dauh ong cingx daaih ninh daaih ziangh ziangx yiem norm mbaengx-kuotv lorqc, mv baac ninh mingh sau lomc. Huaangx ninh cingx daaih nzuonx. Nzuonx taux naaic ninh buatc m'dauh mienh jangc dorn yiem jienv ninh nyei kuotv hlen naaic zuov ninh. Ninh naaic gaax, Dorn aac, meih mingh haaix fai se? Dauh mienh jangc dorn gorngv, O, ong aac, yie daaih lorz buangh ong hnangv mv baac aeqv, taux naaiv zuov ong lauh aqv lorqc. Lungh aanx jiex yie m'daaih taux naaiv daaih zuov gau ong naaiv huaangx cingx daaih buatc ong nzuonx nor. Dauh ong gorngv, O, yie mingh sau lomc, huaangx yie cingx daaih nzuonx hnangv naaic njongh bieqc aqv, bieqc ndau gu'nyuoz mbaengx-kuotv nor. Maaih haaix nyungc aeqv, bieqc ndau mbaengx-kuotv mingh gorngv waac nor. Dauh ong cingx daaih kuaaiv ninh nyei mbaengx-kuotv nyei gaengh daaih, heuc m'dauh mienh jangc dorn jauv ninh bieqc mingh yiem naaic gorngv waac. Bieqc mingh ninh naaic gaax m'dauh mienh jangc dorn, Maaih haaix nyungc fai se? Dauh mienh jangc dorn gorngv, Mv maaih haaix nyungc lorqc ong aah. Yie zoux gau liangx-ndeic yaac se haiz zoux mv duqv butv zoih, haiz maaih lamh nzauh haic, maaih kouv haic nyei. Yie haiz mv duqv baengh orn, yie se zorqv nyei liangx-ndeic maaic nzengc aqv. Yie oix tov maaiz norm zoux jien naaiv. Yie hnamv daaih yie maaiz jien zoux jienv nor, guv liangc se maaih njien-youh baengh orn nyei, yaac duqv butv zoih, yaac mv zuqc nzauh camv. Yie mingh taux wuov ndiev yie mbuo nyei laangz wuov, yie mbuo nyei mungv wuov, buangh wuov dauh domh jien ong. Ninh gorngv se ninh zuqc yietc tengx mv duqv yie zoux jien. Ninh fiev duqv zeiv sou daaih bun yie, heuc yie daaih naaiv buangh ong. Ong cingx daaih tengx duqv yie zoux jien hnangv nor. Hnangv naaic yie daaih lorz buangh ong, tov ong bun yie tengx yie zoux jien oc nor. M'dauh ong ninh gorngv, O, guv laaic se maaih haaix nyungc sic. Gorngv se meih oix zoux jien nor duqv nyei hnangv maah. Mv benx haaix nyungc, meih gunv zueiz naaiv hopv wuom hopv zanv zaah nor, yie maanc daaih tengx meih nor. Dauh mienh jangc dorn naaic ninh zueiz njiec naaic dieh mingh, dieh hlen mingh, zueiz jienv naaic ndiangx-don. M'dauh ong ninh ciev duqv zanv zaah daaih bun m'dauh jangc dorn hopv. Dauh mienh jangc dorn naaic ninh hopv liuz ninh zanv zaah aeqv, liemh zeih ov, haiz meih meih nyei njormh jienv mingh. Ziangh zuqc wuov njormh ziangh puoqv jienv naaic dieh njormh aqv. Njormh dangh mv lauh nor ninh se daaih mbeix buatc nor loh. Weic buatc ninh mingh yiem taux haaix norm deic-bung mi'aqv. Ninh daaih zoux jienv domh jien, zuqv jienv domh jien nyei lui-houx, ndongx jienv domh jien nyei muoc. Naaic hitv naaic se hungh baeng yiem jienv ninh nyei sin-hlen ndongc haaix nyei camv dangh. Hungh baeng yaac zuqc dauh zuqc dauh bieqc daaih gorngv, O, ih hnoi se maaih mienh bieqc daaih heuc gan ninh mbuo baengh leiz. Maaih mienh nzaeng lingh, maaih mienh nzaeng ndeic, maaih mienh se zaqc baeng nimc, zorqv duqv zaqc baeng daaih heuc ninh mbuo gan baengh leiz hnangv naaiv hnangv wuov. Ninh gorngv se, O, mv dungx huaang, zuqc dauh zuqc dauh nyei daaih, ninh tengx baengh leiz mv zuqc nzauh heix nor. Zoux gau se maaih i dauh mienh jangc mienh bieqc naaic daaih tov ninh tengx baengh leiz. Maaih dauh mienh jangc mienh se butv-zoih ong ov, jutc haic nyei ziangh daaih aac. Ga'sie nziangv junh duqv duqc wuov jutc gau aqv. Maaih dauh yaac jai jaic nor, bieqc naaic daaih tov ninh gan ninh mbuo baengh leiz nor. Dongh wuov jutc jutc dauh naaic se butv-zoih. Ninh yaac m'daaih jaax-nziouv dorh duqv yietc faang nyaanh bun hungh baeng dorh mingh bun dauh domh jien naaic ndaangc mi'aqv. Dauh domh jien duqv faang nyaanh daaih siou jienv ninh se daaih a'heiv haic aqv. Ninh yaac mv naaic gorn mv naaic baengc nyei. Haaix dauh dorngc haaix dauh zien, ninh yaac mv naaic aqv. Ninh daaih yietc siangx gorngv se, O, dongh ndau jutc jutc dauh naaic, dongh dauh naaic hingh oc. Daaih mv zuqc gorngv camv aqv, gorngv camv hitv dangh yie baanc mbuo hieh haic. Gunv bun ndau jutc jutc dauh naaic butv-zoih nyei mienh naaic, dauh hingh aqv naaic, lingh ndeic naaic daaih bun ninh zoux aqv oc, mv zuqc gorngv camv aqv nor. Naaic se ziangh ziangx aeqv se m'nzong ndeic naaic daaih dongh ndau jai jaic wuov dauh nyei hnangv lorqc. Mv baac aeqv, dauh domh jien naaic ninh duqv liuz wuov dauh jutc wuov dauh nyei nyaanh wuov, ninh daaih ziangh zuqc wuov yietc siangx bouc jienv jutc wuov dauh, nzaeng bun jutc wuov dauh mingh. Jaic m'dauh naaic daaih noic mv duqv. Aav, nzuonx daaih, daaih se nyei nyiemv lorqc lorqc gueic gueic baaix baaix nyei gorngv yaac mv maaih haaix dauh muangx ninh. Daaih nor zuqc siouc ngaih siouc kuei jienv yiem hnangv. Zoux gau maaih dauh mienh jangc dorn yaac mingh nimc maaz dorh mingh maaic. Maaih wuov dauh gux se yaac zoux biauv-ziouv, zuqc dauh mienh jangc dorn nimc ninh nyei maaz mingh. Ninh se dauh gux naaic se daaih haiz mienh gorngv jienv nyei lorqc. Maaih mienh buatc jienv dauh mienh jangc dorn nimc ninh nyei maaz dorh mingh maaic, dorh mingh wuov ndiev hei maaic duqv nyaanh camv nyei. Ninh yaac mingh gorngv aqv, Yo, ndongc haaix nyei gorngv dauh mienh jangc dorn se mv laengz. Dauh mienh jangc dorn se nzaeng ndongc haaix nyei henv daaih zoux zaqc mienh aqv. Ninh daaih nzaeng hingh nzaeng ngaengc. Ninh gorngv hnangv naaic se wuov dauh gux yaac zorqv mv duqv buoz-zaux, m'zing yaac mv buatc. Haiz mienh gorngv hnangv, ninh gorngv se ninh mv duqv nimc naaic wuov deix ganh huon waaiv ninh hnangv. Hnangv naaic mv duqv, mv nyungc se oix zuqc mingh buangh ndau dauh domh jien naaic gan ninh mbuo gaaiv jiex, gan ninh mbuo baengh leiz nor. M'dauh gux gorngv se mv nyungc se daaih zuqc hnangv naaic aqv. Daaih zuqc mingh tov naaic domh jien gan ninh mbuo baengh leiz hnangv. O, dauh janx-zaqc mienh naaic, ninh daaih kuv luv aengx jaax-nziouv yietc siangx, dorh yietc faang nyaanh mingh zotv jienv dauh domh jien, heuc domh jien tengx ninh nor. M'dauh gux naaic se bieqc mingh jauv jienv dauh janx-zaqc mienh naaic yiem naaic nzaeng, ndongc haaix nyei nzaeng, nzaeng mv hingh. M'dauh gux ninh daaih gorngv se gengh maaih mienh buatc jienv nyei. Ndau laangz zaangh mienh naaic, mienh muoz naaic, ninh mbuo nyei haaix nziaauc doic yaac m'daaih buatc jienv nyei. Zien zien m'dauh janx-zaqc naaiv nimc ninh nyei maaz dorh mingh wuov ndiev hei maaic. Maaih dauh janx-zaqc naaic ninh gorngv, O, ninh se yiem biauv hnangv, ninh yaac mv mingh nimc jiex haaix dauh nyei maaz. Naaic m'dauh gux huon waaiv ninh hnangv nor. Weic m'dauh janx-zaqc naaic ninh kuv loqv dorh yietc faang nyaanh mingh bun domh jien ndaangc mi'aqv. M'dauh domh jien naaiv ninh cingx daaih gorngv, M'dauh gux naaic huon waaiv m'dauh janx-zaqc hnangv. Naaic se m'dauh gux nyei m'zing yaac mv duqv buatc. Haiz mienh gorngv hnangv naaic mv zeiz lorqc. O, yiem naaic se heuc mv dauh gux mv dungx gorngv aqv, gorngv hitv dangh ninh baatc mv dauh gux nor. Youz aengx bouc jienv mv dauh janx-zaqc, bun mv dauh janx-zaqc hingh mingh. Yiem naaic daaih se daaih hnoi-hnoi nor deix maaih mienh mingh gox jienv jaax, mingh naaic heuc ninh gaaiv jienv jiex, heuc ninh baengh jienv sic yiem hnangv. Mv baac mienh haaix dauh yaac m'daaih hiuv jienv mv dauh domh jien nyei hnyouv naaiv ninh mv ziangx ni. Da'faanh mbuo dorngc leiz mv baac da'faanh mbuo maaih nyaanh dorh mingh bun ninh ndaangc hnangv, ninh yaac m'daaih tengx mbuo aqv. Weic hnangv naaic se nor deic-bung naaic yietc laangz mienh da'faanh maaih nzaeng jaax maaih baengh leiz hnangv, mienh daaih jaax-nziouv dorh jiem dorh nyaanh mingh bun ninh ndaangc mi'aqv. Zoux gau naaic se dauh domh jien naaic yaac butv zoih uv. Yietc norm biauv naaic se daaih jiem nyaanh daaih gengh se ndui ndui huaang nzengc. Ziex faang jiem ziex faang nyaanh daaih an buangh gen an buangh paangh haaix ndau nzengc aqv. Zoux gau naaic yaac longc duqv dauh auv yietc norm lunx yietc norm nzueic aqv. Ninh hnamv daaih se gengh se haiz longx hnyouv jiex loh naaiv, haiz maaih njien-youh baengh orn haic maah. Mv hiuv duqv zoux jien ndongc naaiv nyei njien-youh baengh orn, yaac duqv jiem nyaanh camv, yaac duqv auv nzueic, yaac duqv auv lunx longc. Hiuv duqv hnangv naaic se ninh jaax-nziouv mingh maaiz jien zoux nziouv mi'aqv. O, hiuv duqv maaiz jien zoux nziouv, zoux jien nziouv se maaih longx nziouv jiex mi'aqv loh. Mv hiuv duqv mingh maaiz gau jien naaiv zoux zuqc zaih mi'aqv. Mv baac aqv zungv daaih longx haic aqv. Hnangv naaic daaih funx duqv longx aqv, funx duqv njien-youh baengh orn haic aqv, zungv se haiz horpc hnyouv haic, longx hnyouv haic aqv loh nor. O, naaic se daaih hnoi-hnoi daaih nor deix, daaih ninh gan mienh baengh leiz naaic ninh daaih mv muangx leiz. Ninh daaih mv muangx dauh mv muangx mueiz, mv muangx zien mv muangx jaav nyei. Da'faanh maaih mienh mingh naaic nzaeng leiz baengh leiz hnangv. Haaix dauh mv baac da'faanh bun jiem bun nyaanh ninh hnangv. Ninh daaih bouc wuov dauh, ninh daaih tengx wuov dauh mi'aqv. Zoux gau se gengh waaiv daic mienh maah. Yietc laangz mienh, yietc norm deic-bung mienh. O, se mienh haiz waaiv duqv mienh ndo haic, mienh gengh se qiex jiez haic, noic mv duqv. Gorngv gorngv mv hingh, nzaeng nzaeng mv hingh, yaac mv gamh gorngv aac. Ba'laqc gorngv ba'laqc nzaeng, hitv dangh ninh yaac dorh mingh wuonx. Hitv dangh ninh yaac dorh mingh baatc jiem baatc nyaanh longc ndongc haaix nyei camv. Mienh daaih nor deix zuqc buang jienv m'nqorngv ngaih hnangv. Zoux gau se naaic mienh maanh baeqc fingx la'buo yaac noic mv duqv mv dauh domh jien. La'buo gorngv haaix nor gorngv mv hingh, la'buo cingx daaih mingh zuqc dauh zuqc dauh mingh wuov jiex mingh gox, gox taux hungh diex ni. Maaih deix yaac dorh baeqc waac mingh gox hungh diex. Maaih deix yaac fiev sou mingh gox hungh diex. Zoux gau naaic se hungh diex ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo cingx daaih bun ninh mbuo nyei hungh baeng, bun ninh mbuo nyei ganh deix domh jien gauh hlo hoc wuov, daaih naaic zaah mangc, zaah sic zaah leiz. Muangx gaax mv dauh domh jien gengh se maaih hnangv naaic, maaih dorngc zuiz mv maaih, maaih zoux waaiv mbuo mienh maanh mv maaih. O, ninh mbuo mingh zaah ziex hnoi ziex muonz, zaah gau se gengh zaah cuotv dauh domh jien naaic hnyouv mv zingx, hnyouv mv baengh, yaac laengz mienh nyei zinh nyaanh, douh maan mienh nyei zinh nyaanh yaac ndau wuov nyei gaih jiex naaic, baengh leiz naaic yaac kaaix waaiv mienh nzengc hnangv. Mv duqv aqv, m'dauh domh jien naaic zuiz hlo haic aqv. Cingx daaih hungh diex bun ninh mbuo nyei hungh baeng daaih zorqv m'dauh domh jien naaic dorh mingh wuonx, dorh mingh wuotc zuiz. Nzunc siangx naaic se dauh domh jien naaic ninh tov hungh diex guangc zuiz bun ninh, ninh se mv hiuv duqv nor deix dorngc zuiz nor ndo, ih zanc naaiv ninh hiuv aqv. Tov hungh diex guangc zuiz bun ninh, jiex liuz ninh mv gamh hnangv naaic aqv. Ninh mv gamh dorngc leiz hnangv naaic aqv loh, mv gamh zoux waaiv mienh aqv nor. Hungh diex gorngv se zaih nyei aqv, mv nzunc aah. Meih jaax-nziouv meih zoux jien meih oix zuqc zoux longx. Meih oix zuqc tengx mienh maanh baeqc fingx. Mv baac aeqv, meih yaac mv tengx mienh maanh baeqc fingx, meih yaac mv gunv longx ziouh dingh. Meih zorqv mienh maanh baeqc fingx daaih zoux doqc zoux cunh, zorqv mienh maanh baeqc fingx daaih zoux kuei. Ih zanc naaiv meih daaih zuqc wuotc zuiz zuqc ngaih zuiz aqv nor. Ninh cingx daaih gorngv se, O, nyungc tov domh jien mangc gaax. Zuiz se ninh dorngc mv baac aeqv, zinh nyaanh jiem la'haiz m'buoqv naaic se mienh maanh baeqc fingx bun daaih. Ninh auv daaih juangc jienv longc haaix lorqc mangc gaax se heuc ninh auv tengx deix ninh hnangv nor fai se nor. Maaih ninh auv wuov dauh wuov se yaac ziangh duqv nor lunx yaac nor nzueic aqv mv baac aeqv, ninh nyei nqox saauc ndortv naanc saauc buangh ndau wuov nyei zeqc naanc buangh zuqc zuiz hnangv naaic. Ninh daaih mv mangc ninh nqox lorqc, ninh daaih gorngv se, Tov hungh diex naaic se zuiz naaic haaix dauh dorngc haaix dauh ganh zuqc nyie, haaix dauh dorngc haaix dauh ganh zuqc ngaih hnangv. Ninh nyei nqox ganh dorngc zuiz aqv, heuc ninh domh jien dorh ninh nyei nqox mingh sienv zuiz hnangv. Mv dungx gorngv se aengx liemh ninh dorh mingh wuotc zuiz oc. Ninh mv hiuv haaix nyungc oc nor. Yo, se mv hiuv duqv zoux jien mv baac aeqv, duqv zinh nyaanh aengx camv setv mueiz, buangh zuqc nyie zuqc zuiz se auv zuqc yaac mv hnamv, auv zuqc yaac mv tengx, auv zuqc yaac mv korv-lienh yietc deix nyei. Yiem naaic se ninh daaih njuonv njuonv nyei gueic jienv ndau tov naaic hungh diex mv baac hungh diex daaih gorngv se mv guangc zuiz bun, daaih zuqc dorh mingh sienv zuiz wuotc zuiz hnangv nor. Liemh zeih ninh cingx daaih nyie fingv daaih. Ninh jangx zuqc yo, naaic jangx zuqc naaic se mv zeiz zien lorqc, naaic ninh mbeix buatc hnangv. Naaic ninh mbeix buatc hnangv naaic hnangv nor. Ninh cingx daaih nyie daaih zueiz jienv naaic dieh, hanc cuotv yietc sin ndorn nzengc. Wuov dauh ong cingx daaih naaic gaax ninh, Dorn aac, wuov meih gorngv meih oix zoux jien aeqv, yie tengx meih aqv. Meih oix zoux haaix nyungc jien, yie bun meih zoux haaix nyungc jien. Nyungc ih zanc meih gorngv mbuox yie gaax, meih oix zoux haaix nyungc jien nor. Dauh dorn naaic gorngv, O, ong aac, yie mv oix zoux jien aqv oc. Yie tov ong meih, yie mv zoux jien aqv. Dauh ong ninh gorngv, Wuov dorn aac, wuov a'jang meih yaac oix zoux jien haic ni, wuov zoux haaix nyungc ih zanc meih yaac gorngv meih mv oix zoux jien aqv nor. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih gorngv, O, ong aac, meih nyei zanc zaah naaic se laengz zingh camv haic nyei. Laengz zingh ong meih bun duqv zanc zaah yie hopv liuz, yie mv gaengh duqv zoux jien mv baac aeqv, yie duqv buatc nzengc nyei loh. Duqv buatc nzengc zoux jien nyei leiz hnangv nor nyei aqv. Njien-youh baengh orn yaac maaih nyei mv baac aeqv, setv mueiz yaac haih maaih dorngc domh zuiz daaih. Longx yaac maaih, ciouv yaac maaih. Naaiv hitv yie duqv buatc gaux nzengc nyei oc. Yie oix zoux benx ndau wuov hnangv yie ndaangc wuov loz wuov nor hnangv. Yie m'daaih yiem wuov ndau zoux lingh zoux ndeic nyanc. Hnangv naaic m'daaih da'faanh zoux duqv gaux nyanc hnangv, zuqc yaac mv hnamv nor deix butv zoih nor deix, zoux haaix nyungc jien zuqc yaac mv oix aqv. Da'oix nor deix yiem jienv maaih njien-youh baengh orn nyei, jiex ziangh hoc jiex hnoi-nyieqc m'daaih duqv nyei aqv. M'daaih weih longx haic aqv. Dauh ong naaic ninh cingx daaih gorngv, O, zeiz nyei dorn aah, meih duqv m'zanv zaah hopv liuz se meih duqv buatc nzoih nyei loh. Ih zanc naaic se meih zoux jien nor daaih hnangv jienv naaic mingh aqv. Oix zoux jien yaac duqv nyei lorqc. Mv oix zoux se yaac duqv nyei naaic se meih ganh ginv hnangv. Oix zoux nor yie daaih bun meih zoux, mv zoux nor se meih daaih nzuonx meih nyei biauv mingh zoux meih nyei lingh ndeic m'daaih duqv nyei aqv nor. Daaih mingh jangc dorn se gorngv, O, laengz zingh ong camv haic. Yie duqv buatc hnangv naaic yie m'daaih hiuv duqv nyei oc. Ih nzunc naaiv yie mv hnamv zoux jien aqv loh, yie zuqc yaac mv oix zoux jien aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh ong camv haic nyei nor. Dauh dorn naaic se ninh gorngv mbuox liuz m'dauh ong laengz zingh baac m'dauh ong liuz aqv, ninh yaac m'daaih duqv buatc gaux nyei aqv. Ninh se daaih hiuv duqv, O, maaih mienh oix zoux jien, mv baac aeqv, maaih mienh yaac mv oix zoux jien. Maaih mienh zoux jienv jien zungv aengx tov nzuonx biauv daaih zoux lingh ndeic. Maaih mienh yaac se oix cingx-cingx tov mingh zoux jien. Weic hnangv naaic ninh cingx daaih hiuv duqv zoux jien nyei leiz se hnangv haaix nor, longx youc maaih, ciouv youc maaih nyei. Yiem naaic nzuonx daaih ninh youc m'daaih mv hnamv taux zoux jien nyei jauv lorqc. Ninh daaih nzuonx daaih aengx maaiz lingh kuaai lingh kuaai ndeic daaih, maanc-maanc nor deix zoux jienv, fioux jienv lingh ndeic longx nyei, jien-cinx nyei, goux duqv lingh ndeic longx maaih hnaangx nyanc hopv gaux, daaih baengh baengh nyei jiex. Ninh daaih haiz hnangv naaic daaih njien-youh aqv, daaih haiz orn-lorqc aqv. Yaac mv nor deix butv zoih mv baac aeqv se heuc yaac mv zuqc nzauh camv. Nyanc hopv liuz, wuov hnoi njang wuov hnoi huaangx, nor deix jiex ziangh hoc yaac mv maaih haaix nyungc panh taux ninh nyei heuc, yaac mv zuqc nzauh camv nyei. Daaih nor deix jiex ziangh hoc zuqc yaac haiz duqv njien-youh baengh orn nyei hnangv. Diuh gouv naaic nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo zatv deix mbu'ndoqv nor an jienv naaiv bun yie mbuo. Njang hnoi mbuo zipv duqv camv diuh gouv muangx gan hoc nqaang mingh. Laengz zingh camv oc mbuo. Muoz-doic dauh dauh yaac yiem longx baengh orn nyei.